Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Linear Expol. Kali ini kita akan bongkar-bongkar tool lagi. Kalau kemarin kita bongkar tool cordless tool beberapa kali, kali ini kita akan bongkar power tool, yaitu sebuah mesin osilasi dari merek modern, tipenya M238. Kelihatan di sini ya, M238, powernya 300 watt. RPM-nya 10.000 sampai 21.000. Ini variabel, ada setelannya di bagian belakang. Terus derajat kerjanya 3,2 derajat. Ini pergerakan mata pisaunya, karena ini kan multi tool, dia bolak-balik ya. Jadi dia goyang ke kanan dan ke kiri, nggak seperti gerinda. Kalau gerinda muter satu arah, kalau ini cuma bergetar aja matanya. Langsung aja kita mulai. Pertama, lihat di belakang ini ada tempat untuk kunci L ya. Kunci L ini untuk melepas mata pisau. Mata pisaunya ini masih manual ya, nggak seperti yang merek-merek luar. Merek lokal ini masih manual karena harganya juga murah. Ini sekitar 400 sampai 500 ribu. Lanjut kita lihat dari luar kabelnya. Kabelnya ini plastiknya lumayan kaku ya. Agak kelihatan murahan sih. Di sini tertulisnya 2x075 mm persegi, tapi ini kayaknya aluminium, isinya bukan tembaga. Langsung aja selanjutnya kita lihat di belakang. Ini ada setelan dari minimum 1, 2, 3, 4, 5 maksimal, berarti ada 7 speed ya. Oke, lanjut kita bongkar mulai dari sini dulu. Ini tempat untuk carbon brush, congkel. Kalau udah dibongkar gini berarti udah nggak ada garansi ya, karena tool lokal murah gini juga percuma juga ngarep garansi. Carbon brushnya nggak ada apa, kawatnya, dia cuma masuk terus dijepit pakai per. Satunya kita congkel lagi, sama ya kanan kiri ya, iyalah sama. Carbon brush umum di paket pembelian itu dapat spare ya, cuman nggak saya perlihatkan aja. Kunci L juga ada dari paket penjualan. Terus kita buka cover belakangnya, diobeng. Terus kita congkel, yuk, kelihatan di belakang terlihat ya. Ini kabel, ini namanya apa itu, strain release.
biar kabelnya nggak patah kalau dipakai terlalu bengkok berkali-kali begini kan gampang patah. Terus masuk ke controllernya, casingnya plastik ya, bukan aluminium atau heatsink. Ini bisa dilepas pakai skun, lumayan. Kita singkirin kabelnya. Ini tadi posisinya begini. Jadi ini kalau dilihat saklarnya ini di depan, tapi dia sebenarnya menggerakkan saklarnya di belakang yang aslinya ya. Jadi kalau didorong ke depan dia posisi 1 atau on, kalau mundur dia neken karena mentok dengan yang atasnya mati. Ini kita angkat, kita lihat apa bisa dilepas. Sepertinya bisa. Satu, dua, tiga. Jadi ini jangan kebalik nanti ya pasangnya, posisinya, karena ada 3 kabel, biasanya kan cuma 2. Ini potensio buat selektor, ada beberapa komponen, ada biasanya teriak ini kalau untuk kontrol speed AC, semacam dimmer untuk lampu, tapi ini untuk motor. Kapasitor udah. Karena ini ada speed controllernya, biasanya yang rusak duluan ininya ya. Kalau tool-tool yang ada controllernya itu dipakainya enak, tapi biasanya ininya duluan yang rusak. Tapi kalau nggak pakai ini sebenarnya juga nggak masalah, bisa langsung nyala, cuman langsung speed tertinggi aja kayak gerinda tangan biasa. Ini juga saya belum nemu di online ini spare partnya ada apa enggak. Mudah-mudahan aja ada, jadi kalau rusak bisa diganti. Terus casingnya GF30 ya. Ini GF30 ini biasanya ini maksudnya kodenya glass fiber 30%, jadi dia plastik yang dicampur sama fiberglass yang halus sebanyak 30%. Ini cukup rapi, overmoldingnya juga rapi, karetnya nggak gampang lepas. Biasanya kan ada yang gampang lepas, ini harus dicongkel agak keras baru lepas. Ini overmoldingnya cukup mahal sebenarnya ini proses pembuatannya karena 2 kali. Oke, kita taruh. Selanjutnya bongkar depan. Empat skrup, terus tarik. Nah, masih lumayan kinclong ya, karena ini baru dipakai juga baru beberapa kali, baru sekitar 2 bulan yang lalu saya beli. Ini kita singkirkan dulu rotornya, kita lihat ke bagian statornya, ada covernya lumayan buat ini ngalangi debu. Kita lihat apakah bisa ditarik keluar.
agak berat karena ini panjang ya. Sepertinya nyangkut, tidak bisa dikeluarin. Kita coba dulu. Gak bisa ya, mungkin karena ada yang nyangkut. Tapi kalau kita lihat aja dari sini, kawatnya lumayan tebal, ini mungkin sekitar 0,3 atau 0,2 mm. Cuman saya nggak yakin ini asli tembaga atau aluminium, karena biasanya untuk tool-tool yang murah itu kawatnya aluminium bukan tembaga, makanya cepat panas. Oke, ini aja udah nggak bisa dibongkar. Oh, ini bisa dilepas lagi. Ini begini. Ini mungkin harus pakai tracker atau ditarik nih. Oh, ini bisa. Oke. Ini satu kabel buat grounding, skrunya lepas ya, ketarik, tapi emang ini kerimpingnya nggak terlalu kuat. Ini ada kabel untuk grounding, tapi untuk grounding buat apa ya? Karena kabel dari AC cordnya ini cuma 2 kabel, nggak ada groundingnya. Terus ini nggak begitu berfungsi juga. Mungkin cuma untuk deteksi arus bocor aja kali ke controller, tapi kurang tahu juga. Ini udah semua, kita tinggal lanjut ke statornya pakai yang bagian belakang, bearingnya pakai 607ZZ, mereknya NZJY. Biasa kalau tool murah gini bearingnya namanya nggak terkenal, malah nggak pernah denger. Statornya lumayan standar, nggak terlalu kecil seperti gerinda umum pada umumnya ya. Ini kalau diputar di sini bergetar. Langsung kalau bisa kita buka lagi. Untuk buka apa ini depan, bukan gearbox ini. Ini yang mengubah gerakan mutar jadi gerakan geleng-geleng, ini nggak tahu namanya apa. Ini dibuka. Ini bukanya agak susah ya, ini saya coba beberapa kali pakai beberapa kunci, agak diketok-ketok juga baru bisa terbuka. Terus kita tarik. Nah, terbuka juga. Jadi isinya seperti ini. Dari as luar ya, langsung ngikut aja ya, geleng-geleng. Oh iya, grease-nya ini sebanyak ini udah pernah saya bongkar, ini udah saya tambahin sendiri karena grease bawaannya itu sedikit ya. Jadi takutnya kalau kering cepat aus. Jadi ini udah saya tambahin grease-nya, jadi saya penuhin. Terus dari sini ini kalau dilihat cara kerjanya ini, dia asnya eksentrik ya, namanya ini eksentrik. Jadi as di depan ini nggak sejajar sama yang belakang, seperti model kayak
kruk as motor. Jadi kalau kita putar belakangnya, bearing yang depan ini dia goyang kanan kiri, jadi dia bergetar, nggak lurus asnya. Nah, dari bearing ini dia ketemu garpu yang di sini, mendorong kanan kiri jadi bergetar. Ini yang menyebabkan suaranya cukup berisik ya, karena dia bergetar, geleng kanan geleng kiri gini, besi ketemu besi, nggak seperti gerinda. Kalau gerinda kan satu arah putarannya lebih halus. Kalau ini, apalagi kalau dipakai ketemu benda kerja yang nggak dijepit, misal plat aluminium itu yang cuma dipegang tangan, suaranya makin nyaring. Oke. Kalau depan untuk bearing ini saya kurang tahu ini bearingnya tipenya apa, nggak ada tulisannya. Untuk plat diameter luarnya ini juga bentuknya oval, bukan datar. Jadi ini kalau rusak mungkin agak susah cari gantinya. Terus kipasnya cukup bagus ya, bahannya sama kayak casingnya, ini GF glass fiber 30%. Udah, itu aja, nggak ada yang dibongkar lagi, udah kebongkar semua. Oke, terima kasih telah menyimak, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.